Taku ingoa ko Te Whaiora. Ara ko Tārihi. Ara koira kē taku ingoa. Ko Te Arai tōku ingoa. Ā, ko hau tēnei, ko Aporina Te Pori o Te Rangi Pauline Chapman. Ko te mana o te whānau, o te hapū, o tōna reo, nōna anake, ehara nō ētahi. Ā, kei te mōhio au e te pērā i Ngāti Awa nei, kei te pērā katoa nā, nā pae te nuinga, ā, me nā, nā kaikaranga. Kei te wahine te, te reo tuatahi me te reo whakamutunga. I tērā wā ko hau anahe te mea i te karanga i ō mātou marae e toru. Ka whakaaro, āe kare. Karakau e pai tēnei ki ahau. Tikina he hoa. Ana, pēnei anō i a tāua, kua āhua ngaro haere kē nā kaumātua me nā kui, o nā koroua me nā kui. Ki a nei, ki ū tonu tātou ki wā tātou ake. Kua kite au i te teiteitanga me te pāpakutanga tēnei mai te kōrero. He iwi tōtika pēnei i a Ngāti Awa nei, Pāpānui. Taku tino hiahia mō aku tōku nā nei whānau kia kia mōhio mai ki ngā mahi i oti i a mātou. Kia akohia wērā, kia mōhio anō ki tō rātou reo, ko wai rātou, me mōhio ki wērā. Wērā au e kī rā, ina ka mōhio te tangata ko wai ia, ka taea noa iho e ia ki te hīkoi i roto i ngā ao e rua, nē. Kia kaha tonu tātou ki tō tātou reo. Nō tātou kē tēnei reo.